U sech war dat eng zousätzlech Motivatioun, well mer zënter enger Zäit am Beräich vun der Egalitéit ënnerwee sinn, fir nei gemeinsam Initiativen opzehuelen, fir eben am Beräich vun der Gläichstellung e Schrëtt virunzekommen. Majo, Réiser war eng vun de leschte Gemengen elo, déi déi europäesch Charta ratifizéiert huet, wou mer eis op de Wee gemaach hu fir e lokale Plang vun der Egalitéit auszeschaffen. Dat hu mer elo am Laf vun dësem Joer gemaach, soudatt mer ufanks 23 dee Plan d'action local och wäerten dem Gemengerot presentéieren an eis dann och am Hibléck op d'Wahlen, mengen ech, gemeinsam op de Wee kënnen maachen, sech ze inspiréieren, déi eenzel Parteien, wou ech hoffen, dat dann hannendrun eppes erauskënnt, wat eis wierklech an der Gläichstellungspolitik an deenen eenzelnen Themefelder och no vir wäert bréngen. Ganz wichteg, Mir hu schonn no de leschte Wahle probéiert, an alle Kommissiounen och méiglechst no bei d'Paritéit ze kommen. Dat heescht net de Stereotyppen ze entspriechen, d'Bautekommissioun iwwerloosse mer de Männer, d'Sozialkommissioun oder d'Gläichstellungskommissioun de Fraen. Mir probéieren do eng gesond Mixitéit eranzekréien, awer och an der Astellungspolitik. Haut sinn op enger ganzer Rei vu Schlësselpositiounen an der Verwaltung, a wann ech do virun allem un de Service technique denken, de Chef vum Service technique ass eng Fra, an op deem Wee wëlle mer u sech virun goen, géint Stereotyppen op allen Niveauen ukämpfen, an der Schoul, an de Maison Relaisen, awer och virun d'Gewalt géint Fraen thematiséieren. Also ech mengen, dat nach villes ze man ass, villes ass geschitt, mee ech freeë mech awer op déi zukünfteg Challengen.